Evet sevgili dostlar, yine bir çatımıza makaslarını attık bugün. Korgan Yazıcı Mahallesi İsmet Değer abimin çatısını yapıyoruz. Sabah saat 5'te yola çıktık Samsun'dan. Korgan Yazıcı'ya geldik. Saat 8'de burada olduk. Makaslarımızı attık, profillerimizi attık. Atıyoruz profillerimizi, devam ediyoruz. Yeni elemanlar yetiştiriyoruz, cevherler. Maskesiz kaynak yapıyor adam. Maşallah. Böyle bir kırma bir çatımız var burada. Güzel bir çatı olacak inşallah. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.